Apa ni takut buku sung tabuk actually smile paim pore tabuk tirasim na 43 tetalis smile o sopaika seng Ambassa ni thana hne je target nai phaimani tabuk bo himnai ne tongja jako gai sini bor kobangma logiri nai sini o amchani bo tongo telemra amchani bo tongo tei ayang sini hai tongbai sini lukurok omonong nai tinini update seng rimalia tamning gagai taur thik mote maya dan wakri ni bagai update rimalia okay thanglai ne tongo tabu sujara kuno mungsang na kiri kebo kuno panong ya kaham kurung na thang tong lai jawo abono joto naitona lukurok suri laidi joto no kaham kurung tona bagai te kaham kurung sogina bagai ora kaisa belai ke bokha bajajaknai kok hingga kaisini bukuksong sini buma jungno logiri tongo himthani bo abani bagai belai khasrango sini o himbotok sobawa Agartala to Delhi wa chini sar abani bagai jotono suri oi prayer khai प्रार्थना khai subana bagai joto lokorokno koyo saksori kaham tongai sogoi manani bagai tabu sujara seng Ambassa sogoi meyako 43 mal porjonto sopaijak hambai।